kunzima ukwahlukana nento oyiqhelileyo noba seyikutya kangakanani na. Kunzima ukwahlukana nento oyiqhelileyo noba seyikutya kangakanani na. Phulaphuli, khawuzichwethe izinto ezikuphethe kakubi ukhangela uba azikho sembalini na. Uba zisembalini yahlukana neSodom, yiSodom leyo. Xa usohlukana nezinto ezisembalini ungabalibala abantu abasembalini, ngoba uthi umyalezo Lothe uza kufana nabantu baseSodom uba kohlukani nabo. Mphulaphuli, abanye abantu kuyanyanzeleka ukuba uyiqhawule itsheyina phakathi kwabo nawe ukuze ube nempumelelo. Mhlawumbi uliqhawule kunyaka ngapha kunyaka ophelileyo ngowungekho kule ndawo kuyo namhlanje, ngoba ungabantu ohamba kunye nabo. Mphulaphuli, ungaba uhlala eSodom, uyiSodom nabantu baseSodom, yahlukana neSodom nabantu baseSodom wahlukane nabo. Yake yathenye indoda Skhuphi. Uninzi lwabantu baseSodom zinkukhu ezinamaphiko ezingakwazi ubhapha. Uninzi labantu baseSodom zinkukhu ezinamaphiko kodwa azikwazi ubhapha. Kuba ke wena unenjongo yokubhapha, yahlukana neenkukhu zaseSodom ngoba azizubhapha.